Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers, hitting the licks in the van. Legacies, family, wait and see, look like a panda. Going out like. Jadwal MotoGP Argentina 2019, balapan 29 sampai 31 Maret. Balapan seri kedua MotoGP 2019 akan berlangsung di sirkuit Autodromo Termas de Rio Hondo. MotoGP Argentina dijadwalkan berlangsung pada 29 sampai 31 Maret tahun 2019. Pada MotoGP Argentina tahun lalu, Cal Crutchlow yang mengendarai motor LCR Honda keluar sebagai pemenang. Namun, pembalap Repsol Honda, Marc Marquez, pernah 2 kali naik podium pertama MotoGP Argentina. Sirkuit Autodromo Termas de Rio Hondo terletak 6 km dari pusat kota di Provinsi Santiago del Estero, Argentina. Sirkuit ini dibangun di area 150 hektar dan diresmikan pada tanggal 11 Mei tahun 2008. Yang cukup diingat dari MotoGP 2018 adalah insiden antara Marquez dan Valentino Rossi di lap ke-20. Marquez menabrak Rossi saat mencoba menyalip di tikungan 13, sehingga dedaktar terjatuh dan gagal mendapat poin saat finish. Berikut insidennya. Rossi sendiri pernah memenangi MotoGP Argentina pada 2015. Rekan setimnya di Yamaha, Maverick Vinales, memenangi balapan seri kedua dalam kalender balap MotoGP ini. Berikut jadwal MotoGP Argentina 2019. Let's go.